Hello friends, chong nong ni bagay ang hanya hai ta katal video ma tu bukha. O video katal ma tu mani karon angka ang video ro mani pore nuka ani comment section no phaye. Kabangma boru na chini bukuk je Elizabeth kolonya hamya comment ro tongkha. Norong nugi makhana video ni screen no amsuke hamya comment ro tongkha a comment rok pore na moton liya. Ang nong no amsukno sanao chungo je norok bono bwrwi wngwi kisa respect rwbai sidi thik no norok bono chajakya thik no norok bono jolikha kubun bungso bai kajang naitu chini tipra sa nugya hinui haipano amtwi haikhe khuk sitra khuk hamya kok saui je comment khaimani amo chaya no tamoni hingkhai bo kaisa bwrwi ni amtwi hairokhai khuk sitra rokhai comment rok ta khadi kisa man sonman respect rwdi tamoni hingkhai chung jotoni nogono bwrwi bwsa tongo nijini bai tongo kuya tongo ama tongo jotono no tongo nongni nokhungni borok rokno mwtui haikhe bui hamya comment rwkhai bahai ma tongno norok kisa uansukgui naidi tei kaisa kok hingkhai uansukgui nailalo je hamya comment khaimani hamya kok swi samani comment rok jodi Elizabeth koloni bini nukhungni bini buma bufa bini dara kuya bai song mwnai song o comment rok nukha borok bwtui ma tongno bongni bwsajakni somode amsuk hamya kok social media rogo bui comment hamya rwui tongo amo nukha bini ma babu sungni bwkha bwtui ma tongno kisa uansukgui naidi tamoni hingkhai bukhuk jwk no to chwng tamo sanani boto kubun bungso bani kaijaknani hinui hinkha hinkhe amo bai amsuk joliui comment hamya ta khadi tai kaisa kok wngkha bo thikno tabuk kubun ni dofa bai kaijakna naikhe bo agi kaijakhe swkang bo je chini tipra sa rokni bagui je kisale kaham khailangkana kamle kisale kaham chini tipra sani mung chukrunani kung chukrunani kisale kaham khailangkana kaham kok rokno kisa uansukdi o kaham no uansukgui bono kisa respect rok rwdi amsuk simano ang norokno sajogo amtwi hai hamya comment rok tai khadi tei ani o video ni swnammani maksat bo mono je kisa man sonman rwdi bwrwi wngwi tei bono amtwi haikhe comment hamya rok ta khadi amsukno ang sana o chungo tei amsuk kok saui ang ani o video no ma pari swnai norok ani video no chajakhe bo like subscribe share khadi mwdui hai teibo katal video manani bagui ang o video swnammani karon omono je ang tongui maliya khoroksa bwrwi no mwtui haikhe hamya kok saui comment rwmani amoni bagui o video swnamjago norok jodi no ani kok no chajakya hingkhe ano nakardi.